de la tierra linda de Guayllabamba. Quiero expresar mis saludos cordiales para todos los maestros del Perú entero. Quiero dedicar este poema en quechua, que dice así: Orconca Santa Purispa, Pachahuayran Willariwan, pero soy Hamautakuna Jay Hamautanis Anchis, Tukuy son Koy Wang Yachachin, Erketa, Wainata Yachachispa, Yuyay Ninta, Tarpurin, Mulas Kay Yachache, Sasachay kuna pinachukas papas, muchoy pinacho taricus papas. Aquí estoy, Haripun tupi, Warmipun tupi rimanki. Yachachigni, tutapun chawuyan kaspaiki. Manasamay tataris paiki. Machuyay tatarinki. Tukuy sungkoy wang minapay kuyki. Tukuy kalpay wang minapay kuyki. Munas kay hamagutay. Hayli achache. Hayli pero suyo. Anyay.